Hai guys, hai. Hari ini aku baru selesai belanja di Kota Kupang dan ini aku di jalan pulang ke kampung aku di Burayan, Amarasi Selatan. So guys, aku mau kasih tunjuk kalian ini suasana Kota Kupang di area Kelapa 5. Mari kita nonton. Selamat menonton. Adem banget ya, banyak banget pohon-pohon besar dan rimbun di sini. Ini ada hotel on the rock yang warna putih ini. Jadi aku shootnya tuh ambil posisinya tuh di sebelah kiri ya. Jadi fokusnya ke sebelah kiri, jadi tampilannya tuh kayak gini. Di depan sana juga ada hotel Aston. Jadi guys, teman-teman semua yang dari luar kalau mau datang ke Kota Kupang bisa nginap di sini. Cantik banget ya kan? Banyak banget pilihan hotel-hotel yang bisa jadi tempat nginap. Dan ini ada tempat wisata pantai Kelapa 5 yang menurut aku tuh sangat estetik dan cantik banget. Nuansa timurnya tuh dapat banget, indah banget pokoknya. Buat duduk-duduk, buat ngopi, buat apa aja di sini tuh bagus banget. Karena aku dari kampung, aku belum pernah duduk nongkrong-nongkrong di sini. Tapi yang aku lihat tuh di depannya tuh banyak banget jajanan, pilihan jajanan yang luar biasa menurut aku. Jadi sambil duduk-duduk nongkrong-nongkrong di situ bisa beli minuman, bisa makan apa aja yang kalian mau. Oke guys, jadi tadi aku habis belanja, bawa barang belanjaannya tuh banyak banget seperti yang kalian lihat di depan itu. Banyak banget, ya ampun. Ini lihat deh, di sini tuh kayak hijau banget, bukan kayak tapi emang hijau banget ya kan. Banyak-banyak pohon-pohon, di sana ada pohon lontar. Pokoknya di sini tuh di sepanjang perjalanan tuh ada aja gitu pohon rimbun. Suasananya tuh tetap adem ya. Ini juga pas jalan cuacanya tuh lagi mendung-mendung, jadi angin sepoi-sepoi, mendung, dingin. Mantul. Selamat menonton ya guys ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Thank you guys.